Lu ngerasa lu enak gitu kan punya gaji bulanan ya. Memang nyaman dan enak rasanya. Punya gaji bulanan tuh nyaman dan enak. Itu kayak obat bius. Lu cuman mastiin bahwa oke, saya bisa makan hari ini ya, saya bisa pulang naik motor, enak gitu gaji bulanan. Lu akan lari di tempat terus ya kalau mindset lu cuman pikir gaji demi gaji. Ya lu harus mikir gimana caranya setelah lu udah pulang nih, lu kerja 9 jam, apalagi yang lu harus kerjain untuk dapat income tambahan. Kita ngomongnya income bukan cuman gaji di sini. Entah lu belajar otomisasi AI, lu belajar gimana cara jadi clipper, lu bikin sistem yang banyak sekali clipper lu. Lu harus pelajari sesuatu.